Mintak ka dah lah. Dah bi nak bikon lah. Ha, ni cubo kecek ni. Yo, inyo kumbang duo dah. Ha, kuah nomor duo kan yo. Eh, baru ubah, Bu. Nomor tigo, eh. Wah, ganti jang lah. Ganti lah. Dah, dah nanti lagi kijang deh. Dah, tu lah, dah zaman tu lah, nak lari ni lah. Nak kumbang lari muko ni lah. Payah dah. Kijang lah. Kena, iko nak lari ni. Inyo di muko ni lah, iko dah. Berarti lah set 10 ribu lah. Yang di belakang tadi. Ah, tu nah, bikon tadi ah. Ah. Ah, tu nah. Nah, kan nanti-nanti ya, bikon dah lah. Nah, baliak. Kita lihat siku buat deh. Buat siku apa dia tu? Nah, lapo je mata.